Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. A kaba, Sige? Ah, iko, Ustaz, ah. Ambo ka mintak tolong ka Ustaz. A tu? Ah, tolonglah, Ustaz, ah, doaan urang-urang yang ma-subscribe channel ambo, Ustaz. Oh, bitu. Ah, iyo, Ustaz, ah. Nanti lah. Sige. Ambo doaan urang-urang lah ma-subscribe channel Mak Segeh ko panjang umua, eh. Ah, murah rasaki, eh. Amin. Ah, nan alun babini, capek, capek babini. Ah, tu, Ustaz. Nan lah babini, ah, jan tambah lo ciek lai. Ah, iyo tu, Ustaz. Ah, itu tu nyo Sige. Alai, ado lah. Ado ciek lai yang alun ma-subscribe, supayo ma-subscribe, Ustaz. Ah, padek lah. Ayo, Ustaz, makasih banyak, Ustaz, ah. Ah, itu nyo? Ah, itu nyo, Ustaz. Eh, kecewa komisi pulsa ni. Eh, ndak, Ustaz, ah, itu sajo. Ah, jadi. Ah, makasih banyak, Ustaz. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, kalau baitu lamak, Mak Segeh. Subscribe ciek lu ah. Ndak ka rusak kaba panabian doh. Aja ragu, Mak Segeh. Alah. Eh, mandi. Apo nak mau tersambung? Payah bana tersambung ah. Ko dek Inur tingga di kampuang mah. Ah, tu ah. Kena sambung. Assalamualaikum, Nur. Salam dah. Mak, Dek Nur tu, Mak. Mak, Dek Nur tu, Mak. Amak ko lah jo Tek Nur, nak doh jangan awak maimbau doh. Di mano? Inur baru siap buek kolak santa dulu, ha. Oh, eh, bilo Inur ka Padang lai? Kuda lah taragak jo Inur, ah. Salasai bana lah corona tu dulu, baru Inur ka Padang. Ha. Iyo, itulah Nur, dek corona ko, Nur, ah. Iyo, kok lah siap lah ka Padang lah, Nur. Buliah, Nur taragak lah, beko uda magiah-agiah tu. THR ka anak Inur kan. Eh, mandi. Tu sinyal lah ko. Eh, mandi. Kan, kan, kan. Mari lo. Ah. Ko baru kan ah. Mak sadang video call lai manghubungan ulang kecek ah. Ha. Cubo caliak, Mak. Ko paket amak abih ko, Mak. Eh, ko patang baru samo isi ah. Eh, ya, ya, ya. Tu baleh kan? Baleh baru, Mak. Eh, mandi. Ayolah kan, maksudnya kan ah? Iya, Mak. Eh, iya. Iyalah. Isilah paket ko lu. Dia seru lah Jinur tadinyo. Kan? Mak pai mambali paket tu dah. Yo, Mak, dulu, Mak. Ah, ya. Ya kan? Deh, lamo urang babuko lai ko. Paruik lah lapa. Hei, Mak Segeh. Eh, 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 tek, Mak. Singgah lah lo. Pokang kolak lo ko ah. Kolak ado tek ko, nampak puaso urang tek ah. Eh, etek bitu nah, kalau bulan puaso, bapasoan urang. Cubolah bulan carai. Kuyo tapasoan ambo dek etek. Oh iyo, Mak Segeh, lupo ambo. Mungkin paruik ambo dedek lapa mungkin nak. Makan se, se utak ambo kini. Eh, etek, etek. Akau dek etek lah. Tu kama Mak Segeh sabananyo kini ko? Takaja-kaja nampak ambo. Iko tek ah, ka pai mambali paket. Untuak ayo paket lah, Mak Segeh. Urang ka mambali baju rayo lai. Paket ka paket juo lai. Sia ka video call Mak Segeh lai. Lah jauah Inur, Mak. Eh, kan dek jauah tu lah, Tek, ah, mangko awak video call. Tapi tadi sadang siro video call lo, Tek. Lah abih lo paket. Tu ka dibali kini, Tek, ah. Eh, manga bali-bali lah di siko. Ambo ado wifi, Mak Segeh. Wifi ambo se lah, gratis. Ah, Mak Segeh simpan lah pitih Mak Segeh tu bali kolak ko. Hah, iyo tu, Tek? Eh, mandi kok iyo, Pok? Siko se lah main wifi, ah. Tapi tumben Tek elok mah. Ni hari bulan puaso kini, Mak Segeh. Bulan puaso ko ubek elok se. Nan kurang aja tu are-are yang lain lah. Aku iyo mah main wifi, Tek, ah. Ayo capek lah, matunjuak nah. Ih. Gratis ni, berai ni. Eh, mantap bana lah nyo, Tek. Eh. Ko nan ma wifi Tek ko? tu, tu. Ko nan manengke se ko? Yo, nan manengke tu nyo nah. Namo wifi dia, Tek? Itu nan pakai tu lah, ulih paham urang. Ah, apo yo? Apo yo kato tasandi, yo? Tasandi, yo. Kancang ka perai, ndak salah. Etek niaik magiah indak ko? Ah, yo, yo, iyolah. Itu inyo tu mah. Cubo lah indak kancang nak, tagak tali ko nak. Lemo. Ah, Tek, loading yo. Ditunggu lah bajalan ero nak, kafe Mak Segeh tu. Tu bajalan ero. Nak, aduh, jalan ero, Tek. Nak bajalan ero. Kok namuah, ah? Ha, baa kok puta-puta tu? Ha, baa kok nak namuah ero, Mak Segeh? Mantanyo ka anak mah lo. Da! Da! Anak kok tak nyo adangan, awak marik tu nah. Nanda! Ah, Ma. Jaleh ndak ka buek tugas, ah. Kau kok marik kau takai tu nak. Lamo kok kalua. Kok ipi ko baa ko, ah? Puta-puta nyo, ah, nak tagak tali tu, ah. Malu model Mak Segeh ko, ngah. Malam basuan nyo tadai main wifi. Eh, Ama, jaleh bulan kini alun babayia lai doh, Ma. Ambo se bali paket tadi. Hah? Alun babayia doh, Tek? Eh, mande ko etek ngarajo ambo baa ko. Ndak tangguang tagak tali-tagak tali doh, Ma. Onde Mak Segeh, yo ambek malu ambo nah. Maaf, Mak Segeh, ha. Ndak tantu ambo nah, ma ado main YouTube-YouTube tu, Mak Segeh. Eh, ya, iya, iya. Cak bali paket deh. Mak Segeh! Oi, Mak Segeh! Mangambok lo gara-gara itu dah. Gara-gara wifi mangambok lo Mak Segeh, la ilaha lai. Aku berang-berang lah, eh. Uda. Eh, Bagas. Dari tadi siko yo? Iyo, kan itulah. Ndak ado nan ka diarah tu. Karajo ndak ado. Karajo ko rami lo pangkeh nak. Rami pangkeh lah. Rajin bakureh ajo mah. Yo rajin lah bakureh, tapi mau caliak surang-surang nyo, binek lah binek. Kaba-kaba lah nyo anta ka kampuang, San. Oh, nyo anta ka kampuang. Ado masalah lah. Raso ado masalah mah dek. Nyo agak acok bacakak cek urang-urang sabalah di rumah, eh. Tu apo nan kureh nak jo ko lai? Tu ah, kalau nak cari pitih lai. Ustaz. Oi. Isi pulsa, Ustaz, ah. Ayo, catat nomor, ah. Ah, iyo. Pulsa bara segi? Rencana pulsa 20, Ustaz, ah. Ah, yo tulis nah lo. Eh, nombor lupo lo, Ustaz. Ba, nombor lupo. Itu lah, Ustaz, ah. 82386. Dah. Segi. Segi. Isi pulsa? Pulsa sia lo lah nanyo isi. Pulsa jando tu nak? Jando mah, jando anak lapan tu. Inur-inur ndak jaleh tu. Ah, Mak Segeh ko. 2105. Duo ka jando nanyo apo neh? Ah, tak ado nan tadi. Pul, ambo bagunjiang duo. Indak puaso ah? Nampak bulan puaso kini bagunjiang-bagunjiang dah. Tanyolah ka ustaz ko, aku ndak picayo. Ndak buliah gunjiang tu. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Iyo, iyo, dah. Ko indak angguk-angguk balam tu ah. Andak danga lah kecek ustaz ko ah. Ustaz, agiah lah tausiah anak urang tu, Ustaz, ah. Nyo manga tu, Segi? Manggunjiang ah. Iyo manggunjiang kalian? Iyo, Ustaz, saketek. Lah jaleh dek kalian. Manggunjiang tu marusak pahalo puaso. Ah, kecek Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash." Banyak di antaro umat ambo nan puaso, tapi nyo dapek auih jo lapa se nyo. Karano apo? Siang nyo bagunjiang, malam nyo bagunjiang. Percuma kalian puasonyo, cak pulang kalian lai, makan kalian lai. Ha, acok ustaz tu adangan itu. Ndak manggu-anggu eh, ro. Iyo, Mak Segeh, maaf lah kami tu. Maaf kami, Mak Segeh. Ha, jan ulang-ulang lai. Ha, ni sampurna puaso awak. Ha, Ustaz, kok nak bacaramah, Ustaz yo lah siap ah. Nan pulsa ambo isi lah, Ustaz. Ha, lah dari tadi ambo isi mah. Hah? Ndak masuak. Ndak ado masuak, Ustaz, ah. Ah, bara nomor Segeh? Eh, alah, ya. Caliak, Ustaz, nomor dah. Ni mande, Ustaz. Salah nomor lakang, Ustaz. Galak kalian. Ko dek gara-gara kalian, mah. Eh, iyo. Segeh, Segeh. No, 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 no.